Part 3 pala. Malapit na din si Wing. Kain na tayo So, na di ka, lalabas na. itlog. Mainit eh. Alam mo, grabe yung pagano na tayo. Ano lang yung almost. What the signal? Dul-dul lang yun. Watch me go. Watch me. 35. Ano na? Sige lang. Pantang. Kaya na ako. Balik ko itong buko. Relax man. Ako na sa video. Miss barbecue. Lapit na na.